Herkese selam dostlar. Bugün sizinle birlikte Po oynayacağız. Aha bu ne diyor lan? Yok öyle defa bu tarafta koyuyorum seni. Polina? Şuraya. Polina? Polina. Oğlum sen ne şirinsin. Polina sana teşekkür. Ay ikiniz yan yana koyun. Ne deşin bacı kardeş oldunuz. Sen koy orada Po ben gelirim. Çok yanayım ben gideceğim o kadar. Doymadım. Çık. Dur atılka bakalım. Ay. Yoxdur. Qurtardın. Gedib alıram, gəlirəm. Get bacının yanına oynat onu. Ağıllı olun, davazat eləməyin. Bu onun sanki xoşuna gəlmədi. Po? Niyə bu qədər xoşbəxtsən? Soruşa bilərəm. Nə oldu? Polina mı? Polina? Polina? Polina hanı Po? Nə elədin bacına? Po nə elədin? Polina? Polina hardasan? Hanı? Yox. Yedin bacını nə elədin lan Zaşi? Polina. Po hardadır bacın? Po. Hardadır bacın? Yatma heç. Bacın hardadır? Bu nədir? Böyle bir şey yok idi. Yok idi. Dear father, I left home. Don't search for me. Love you, Paulina. Po? Po bunu sen yazmışsan Po. Po bacın ana. Bacın niye evi terk eləsin? Niye qasın eləyirsən? Po bacın ana. Allah senin belanı versin. Paulina. Neyse. Ne oldu? Dur. Po. Po. Po ne inirsən burada? Bu nədir? Düşürtdün ha? Po. Bu nədir? Uzan yat burada. Niye böyle kudurttum ki? Gərək ona evladlıq götürən kimi səni evladlıq verəydi. Polina! Ola bilməz. Polina! Aa, ayaqlarım. Po, Allah bəlanı versin Po. Polina hamısı mənə görə oldu. Gərək onu o gün elə rədd eləyəydim küçələrə. Mənə görə oldu. Çox kudurtdum onu. Kaçmağa niye onu aktarım? Tamam. Ay. Kapıları kırmışsan ne küçük. Pulunu ver ha. Axmaq.
Evi baxmacına qoyub. Əşyaların bu divarın pulunu ver. Aha bak əşyaları tapmamı istemiştiler bana. De oyun otağına ya. Yo. Tazan hamama qayıt. Götür. Allah belanı versin po. Tazan qayıt. Götür. Tamam tazan qayıt. Allah'ın cezası. İcazə ver götürüm də aşağına. Tamam. Götürdü. Niye? Allah'ım. Po sen bunu görsən və heç nə demirsən mi? Niye bunu götürdün falan. Hiçbir şey sorgulamırsan. Tamam. O mənim işime yarayır. Apar məni oyun otağına. Ana.